Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ԥхынгәымза 23 рзы ахәылбыҽха Шәача ажәҩан аҿы игәаҭан Украинатәи аԥырҩы дызмам аҳаирпланқәа, урҭ ржәылара иахҟьаны иҭахеит ҩыџьа ауаа. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы ашықәс азыбжатәи русура еихыршьаалеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра араион аҟны акарпыжә аарыхра амҽхак аҽарҭбаауа иалагеит. Ԥхынгәымза 23 рзы ахәылбыҽха Шәача ажәҩан аҿы иахаԥыруан Украинатәи аԥырҩы дызмам аҳаирпланқәа. Урҭ ржәылара иахҟьаны ҩыџьа ауааԥсыра ҭахеит. Урҭ аҳаирпланқәа рахьтә акы Аԥснытәи аҳәаа иахыԥрааит. Урыстәыла атәылахьчара аминистрра адырраҭарала, Амшын Еиқәаҿы 21 ҳаирплан маҷ ҭадырхеит. Адронқәа руакы аԥҽыхақәа Адлер авиациа амҩаду аҿы икаҳаит. Уи иахҟьаны, ишысҳәаз еиԥш, ҩыџьа аҳәса ҭахеит. Шәачатәи аҳаирбаӷәаза аусура сааҭқәак иаанкылан. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аҿынтә адырра злаҳамоу ала, абаӷәаза аусура ҭышәынтәалоуп, аҳаирпланқәа ирзарбоу аамҭа инақәыршәаны иԥыруеит. 24 июля 2025 года в 0 часов 10 минут пограничным отделением Цандрыпш пограничного управления Службы государственной безопасности Республики Абхазия были зафиксированы воздушные объекты, предположительно беспилотные летательные аппараты ударно-боевого назначения. И одновременно с этим началась работа противовоздушной обороны с сопредельной стороны в непосредственной близости от государственной границы Республики Абхазия с Российской Федерацией. Беспилотные аппараты самолётного типа в количестве четырёх единиц были зафиксированы на траверзе посёлка Цандрыпш Гагрского района. Далее над акваторией территориальных вод Республики Абхазия последовали по направлению к КПП Псоу и далее на территорию Российской Федерации. Таким образом, установлен факт нарушения воздушного пространства Республики Абхазия беспилотными летательными аппаратами, по имеющейся информации, принадлежащим вооружённым силам Украины, которые нанесли вооружённое нападение на гражданские объекты, расположенные на территории города Сочи, что нами расценивается как акт терроризма. По имеющимся каналам взаимодействия пограничных органов было установлено, что все беспилотные летательные аппараты были уничтожены на территории Российской Федерации. При этом пострадали ряд гражданских объектов, а также есть жертвы среди мирного населения. На период борьбы с беспилотными летательными аппаратами в течение 1 часа 30 минут движение транспорта и лиц на КПП Псоу было ограничено по обоюдной договорённости. В настоящее время обстановка стабильная. Работа контрольно-пропускного пункта Псоу осуществляется в штатном режиме. Необходимо отметить, что по данному факту было экстренно созвано главнокомандующим Республики Абхазия Совет Безопасности, на котором соответствующими ведомствами было доложено о случившемся происшествии. В ходе совещания были обсуждены вопросы, необходимые для эффективного вмешательства в случае возможных повторений аналогичного рода происшествий. На данный момент на процесс прохождения государственной границы на пункте пропуска КПП Псоу данное обстоятельство, можно с уверенностью говорить, не повлияло. Говорить о возможном оттоке туристов, отдыхающих на территории Республики Абхазия, за исключением, возможно, единичных случаев, не наблюдается. Шәачатәи ахҭыс инамаданы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба атәыла ашәарҭадаратә хеилак изамҭанытәым аилатәара мҩаԥигеит. Ари ахҭыс азы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа Аԥсны Ахада адырра ирҭеит. Атәылахьчара аминистри аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи Аԥсны Ахада иҿынтә анапынҵа рыҭоуп Урыстәыла аҳәаахьчаратә маҵзуреи абыжьбатәи арратә базеи дареи реимадара арӷәӷәаразы. Сҭампыл имҩаԥысыз Урыстәылеи Украинеи рхаҭарнакцәа ахԥатәи реиԥылараҿы Урыстәылатәи аган акымкәа ажәалагалақәа ҟанаҵеит. Иаҳҳәозар, Украина иабжьгоуп аполитикатәи, агуманитартәи азҵаарақәа рзы аусутә гәыԥқәа раԥҵара. Ари ажәалагала азхәыцраз Украинатәи аган аамҭа иаҳәеит. Аишьцәажәарақәа рҿы Урыстәылатәи аган анапхгаҩы излазгәеиҭаз ала, аҩбатәи аиԥылараҿы агуманитартә зҵаатәқәа рзы ирыдыркылаз аӡбамҭақәа нагӡоуп. Ихыркәшоуп хыԥхьаӡара рацәала атҟәацәа реиҭныԥсахлара аус. Уажәы, ҩаԥхьа ажәалагала ҟаҵоуп 1200, 1200 рҿынӡа атҟәацәа реиҭныԥсахларазы. Убри инаҷыданы аурыс ган ажәалагала ҟанаҵеит аибашьра цәаҳәаҿы аамҭалатәи аинышәара алагаларазы. Уи иаҭахуп иҭахази ахәра заузи ралгаразы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҵарауаҩ Џьорџь Хьиуи дидышшылеит иԥшәма Заира Хьиԥҳа лыԥсҭазаара лалҵра инамаданы. Гәалсра дула исыдыскылеит шәзыниаз арыцҳара, шәара шәҭаацәа рџьабаа рацәоуп аҳәаанырцә Аԥсны адгылара аҭаразы ҳмилаҭтә ҵарадырреи ҳкультуреи рзыргараҟны. Абарҭ аусқәа рҿы ааԥсара лықәымкәа еснагь дырӷьажәҩан дшәывагылан шәыԥшәма ԥҳәыс Заира Хьиԥҳа. Џьанаҭ гыларҭас лымазааит ауаҩы лаша. Шәҭаацәа рзы илахьеиқәҵагоу арҭ амшқәа рзы гәыкала адгылара шәаҳҭоит ҳәа азгәаҭоуп адышшыларатә шәҟәаҿы. Гәылрыԥшь араион ахадараҿы ашықәс азыбжатәи русура ихыршьаалеит. Араион анапхгареи еиуеиԥшым аусбарҭақәа реиҳабацәеи ажәахәқәа ҟарҵеит. Иалацәажәан иҟоу аиҵахареи аихьӡарақәеи ртәы. Актив аусура иалахәын аԥыза-министр Владимир Делбеи уи ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиани. Аиԥылара аартуа Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа дазааҭгылеит ҳазҭоу ашықәс азыбжазы араион аҿы имҩаԥгоу аусурақәа ртәы. Иҳәеит абиуџьет иаланагалаз аԥара ҵыԥх аасҭа ишеиҳау. Доходная часть бюджета за первое полугодие 2025 года выполнена на 128%. При плане 150 миллионов 630 тысяч рублей фактические поступления составили 193 миллиона 380 тысяч рублей. Из них собственные доходы составили 114 миллионов 470 тысяч рублей, что в сравнении с аналогичным периодом 2024 года больше на 56 миллионов 690 тысяч рублей. Основными источниками поступлений в бюджет являются подоходный налог и налог на прибыль. При этом удельный вес подоходного налога составил 71% от общей суммы собственных доходов, налог на прибыль 12%. За отчётный период 2025 года из 14 видов собственных доходов план выполнен по всем показателям. Расходная часть бюджета за отчётный период выполнена на 94%. При плане 183 миллиона 985 тысяч рублей фактические расходы составили 173 миллиона 585 тысяч рублей, что больше на 16% расходов за аналогичный период 2024 года. Ақыҭанхамҩа, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, афымцанхамҩа уҳәа иззааҭгылаз азҵаарақәа маҷым. Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиа иҳәеит, араион аҿы ҳаирбаӷәаза аусура иалагеижьҭеи араион иаланагало ашәахтә акырӡа ишеиҳахаз. Араион ақыҭа ахадацәа иаазыркьаҿны иазааҭгылеит рнапаҵаҟа иҟоу аусқәа реиҿкаашьа атәы. Ирҳәеит аҳәынҭқарра ацхыраарала иҟаҵоу шырацәоу, аԥхьаҟагьы агәҭакқәа маҷымкәа ишрымоу. Бабышьра ақыҭа ахадара аганахьала 2015 шықәса актәи ашықәс азбжазы иныхыз аԥарақәа, ахархәагақәа рзеиԥш еицлыҵнаӡоит 1 164 480 мааҭ. Убри аан, ақыҭа ахадара аусуцәа руалафахәы рызшәареи аџьаԥсақәа рахь ашәатәқәа рзы 658 375 мааҭ ныхын. Аимадара амаҵзуреи афымцамч ахархәареи, амаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡаразы ахатәы машьына ахархәаразы акомпенсациа аиуреи, абылтәи, ахьшьтәи, иара убас аканцелиартә тауарқәа рзы ахарџь азеиԥш еицалыҵ наӡоит 188 105 мааҭ. Сынтәа иҵит 80 шықәса Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа еилгеижьҭеи. Убри инамаданы, иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа аҵакыра адгьыл арыцқьареи абаҟа аиҭашьақәыргылареи иадҳәало аусурақәа мҩаԥган, уи аусурақәа ирыхҭынҵан 68 000 мааҭ аԥара. ДСК Ҳаблеи аҳаиртә баӷәазатә еиланхарҭеи иахьрыҵаркуа иҟоу ахәыҷтәы хәмаррҭақәеи аспорт дәқәеи реиҭашьақәыргылареи рышәреи адгьыл ҵакыра рыцқьареи мҩаԥган. Ихыркәшоуп Дырмит Гәлиа ибаҟа аиҭашьақәыргылара иадҳәало аусурақәа, амармалташә плитақәа рҽеины иқәҵоуп, акәырша шәуп. Абарҭ еизакны аусурақәа ирықәхарџьын 150 000 мааҭ аԥара. Афымца нхамҩа азҵаара иазааҭгыло, Амшын Еиқәа афымцамч Гәылрыԥшьтәи аҟәша аиҳабы Асҭамыр Џьынџьал иазгәеиҭеит, алашара ԥхьаӡагақәа анықәыргылаха ашьҭахь, ауааԥсыра рхы иадырхәо афымца лашаразы ахә ахыршәаауа ишалагаз, уи адагьы анхамҩа аҩныҵҟа аҳәынҭқарра цхыраарала инагӡаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рацәоуп, ирыԥсахит атрансформаторқәа, иадырсит ашьаҟа ҿыцқәа, иара убасгьы ацәаҳәа ҿыцқәа кнарҳаит. За первое полугодие 2025 года было начислено за потребленную электроэнергию 106 миллионов 937 тысяч рублей. За аналогичный период 2024 года было начислено 120 миллионов 866 тысяч рублей. Оплачено в 2025 году 44 миллиона 982 тысячи рублей. За аналогичный период 24-го года оплата составляла 30 миллионов 151 тысячу рублей. Процент оплаты в 2025 году составляет 42,6%. За аналогичный период 2024 года процент оплаты составлял 24,9%. Динамика оплаты по физическим и юридическим лицам составляет 17,7%. По физическим лицам за первое полугодие 2025 года процент оплаты составил 27,9%, что в два раза больше, чем за аналогичный период 24-го года. Иааидкылан Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоуп 13 ашкол, урҭ рҿы араион анапхгара рыцхыраарала, хәҭа-хәҭала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Аҵара аҟәша аиҳабы лхаҭыԥуаҩ иажәахә аҿы хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы имҩаԥго аусурақәа ртәы. 2025 шықәса аҵара шықәса анҵәамҭазы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 1968-ҩык ыҟан. Ахәыҷбаҳчақәа хԥа ыҟоуп, уаҟа иҭоуп 320-ҩык ааӡамҭацәа. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны афатә хкқәеи ахәшәқәеи ихымԥадатәиу аматериалқәеи раахәаразы иныхын 2 миллионки 821 537 мааҭ. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны имҩаԥган имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Ақыҭанхамҩа ахырхарҭаҿы акәзар, араҟагьы аусура еилашуеит. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҿы иҟаҵоу маҷым, аԥхьаҟа аҽарҭбааразы изызхьаԥштәу азҵаарақәа рацәоуп, рҳәон аиԥылараҿы иқәгылоз. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба аиԥылара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит иҟаҵаз ажәахәқәа иудырбо арбагақәа угәы иаахәаратәы ишыҟоу. Иубаратәы иҟоуп есышықәса Гәылрыԥшь араион алшарақәа ишрыцло, иаланагало ашәахтәқәагьы шеизҳауа. Наверное, самое главное, что уже не первый год подряд, и первое полугодие не является исключением, в районе происходят заметные изменения. Причем показатели, которые сегодня были озвучены, они в большей степени они превышают показатели по году предыдущих лет. Это очень знаково, это говорит о том, что район развивается в динамике. Я вот слушал подробно отчет о бюджете и хотел бы, наверное, особенность одну отметить. Что значит, когда есть точка притяжения, что значит есть, когда опорный инвестор? Один всего лишь опорный инвестор, и за полгода в бюджет района изменилась ситуация на 45 миллионов рублей, что сразу позволило решать очень многие задачи, которые стоят перед районом. Вызовов много. Афымца нхамҩа, аҵарадырра, акультура, агәабзиарахьчара, ашәарҭадара уҳәа ахырхарҭақәа зегьы хадоуп. Маҷ-маҷ акәзаргьы аҭагылазаашьа акырӡа ишеиӷьхаз убаратәы иҟоуп. Владимир Делба аҵарадырра асистема дазааҭгыло иҳәеит атәыла анапхгара уи ахылаԥшра ҷыда шарҭо, аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рырҵаҩцәа рулафахәы шацҵахаз, уи инаҷыдангьы акласстә напхгаҩцәа рулафахәы ацҵара шазгәаҭо. Вы знаете, что сфера образования очень чувствительная, да, и мы на нее по-особенному смотрим, ровно точно так же, как и здравоохранение. По договоренности главы государства, или по обращению, вернее, главы государства к российским коллегам, было в Российской Федерации принято решение о поддержке учителей русского языка в предоставлении надбавки в размере 5000 рублей, начиная с 1 января текущего года. Президент Республики Абхазия поручил Кабинету министров, соответственно, уполномоченному ведомству Министерству просвещения, подготовить решение, такое же решение в таком же объеме учителям абхазского языка всех школ Республики Абхазия, которое будет введено тоже с 1 сентября текущего года. Кроме того, сейчас идёт проработка вопроса по увеличению доплаты учителям за классное руководство. Очень рассчитываем, что это решение тоже проработается быстро и подготовка его вступит, вернее, оно вступит в силу тоже с 1 сентября. Вот такие новости в сфере образования, которые нас ждут. Это особо важно для нас сейчас. Без развития образования, без воспитательного процесса нам, конечно, будет весьма сложно. И сейчас руководство страны, политическое руководство страны делает основной упор, разумеется, на эту сферу. Аиԥылара ахыркәшамҭазы уи алахәылацәа ирыман алшара ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциал-економикатә ҭҵаарақәа рцентр астолгьежь мҩаԥнагеит Асовет Еидгыла иалҵыз аҳәынҭқаррақәа аамҭаҭыхрақәа рҭак аҟаҵара захьӡыз атемала. Уи аҟны ашәарҭара иамҽханакуа ахырхарҭақәа ирзааҭгылан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Адунеи аҿы имариам аамҭазы Аԥсны акәша-мыкәша ишьақәгыланы иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны, ҳажәлар рҽеидкыланы ахеиқәырхаразы аҭакԥхықәра ду шрыду еилкааны, ҳҳәынҭқарра аргылара иазхәыцлароуп ҳәа азгәаҭан астолгьежь аҿы. Адәахьы иҟоу ашәарҭара ҳара ҳзыҳәаны даараӡа иӷәӷәоуп, ихьанҭоуп. Убри аҟынтә, ҳәарас иаҭахузеи, ҳалаԥшахызароуп адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа, Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа, ҳакәша-мыкәша, иара Кавказ имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы ҳрызхәыцуазароуп. Ҳхымҩаԥгашьа иалкааны, ишԥасҳәари, абас ҳхы ҳашьклаԥшны еилаҳкаароуп ҳазусҭқәоу ҳара, иҳалшо ҳара, иҳалымшо ҳара. Ҳара ҳазхьыԥшуа аҳәынҭқарра Урыстәылоуп заҵәыкоуп. Урыстәылоуп ҳара ҳзыхьчо. Убри ашәшьыра ҳаанагоит, убри ашәшьыра ҳаҵагылоуп. Аха уи еилаҳкаар акәӡами ҳара? Урыстәылагьы аҭагылазаашьа уадаҩми? Аԥсуа милаҭ акырӡа изызхәыцша ауп адемографиа азҵаара. Астатистика шьаҭас иугозар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭаацәара аԥызҵо рхыԥхьаӡара иагхеит, аилыҵрақәа еиҳахеит. У нас за 10 лет произошло снижение рождаемости на 55%. Количество детей, учащихся в школе. То есть, если мы возьмём 19-й год, это 4837 человек, а в 23-м году 4364 человека. Если у нас 10 лет назад, в 2014 году, 1023 брака было зарегистрировано, то в 23-м году это 642 единицы. То есть мы видим, что сокращение на 37%. В 2014 году количество разводов 139, а в 23-м году 642. То есть у нас рост 4,5 раза. Такое количество разводов, ужасающий рост, на мой взгляд, конечно, требует определённого внимания со стороны государства. Ашәарҭадара иамҽханакуа ахырхарҭақәа рацәоуп, убри аҟнытә еиҳа-еиҳа аларҵәареи аԥыжәареи зауа атехнологиа ҿыцқәа ашәарҭара цәырызго иреиуоуп. Иԥсабаратәым аинтеллект инновациа цәырҵроуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Ауаҩы иҟаиҵаша аамҭа кьаҿк ала иара инанагӡоит. Для нас в Абхазии ключевым является стратегический подход. Мы не должны бояться технологий, но и не можем слепо их перенимать. Возможно, необходимо создать национальную стратегию развития собственного искусственного интеллекта, который бы учитывал наши уникальные потребности и ценности. Разработать чёткую этическую и правовую базу. Ну, хотя бы для этого у нас сейчас достаточно специалистов, чтобы она регулировала деятельность искусственного интеллекта в сети. Что прежде всего это инвестировать в образование и цифровую грамотность. Этим, конечно, должно заниматься государство, чтобы наше общество могло осознанно использовать все эти технологии. Аԥсуаа ҳмилаҭ реихьӡарақәеи рхьысҳарақәеи ирзхьаԥшларц, ҳкультуреи ҳқьабзқәеи реиқәырхаразы ахдырра ӷәӷәа шьақәгыларц ахәҭоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ахра Миџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Жәларбжьаратәи аилазаара «Алашара» Ҟарачы-Черкесиа имҩаԥнагоит аԥсуа-абаза жәлар рфестиваль «Абаза». Уи еиднакылоит еиуеиԥшым атәылақәа ирыланхо 100-ла аԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа. Афестиваль шьақәгылоуп абаза культура амши амилаҭ хәмаррақәа рымши рыла. Ари ахҭыс иалахәу Аԥснытәи аделегациа аилазаараҿы дыҟоуп ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиа. Аԥсны абираҟ амш аназгәарҭо абаза жәлар ркультура иамшуп. Ари амш ныҳәа мҩаԥыргеит Черкесск ақалақь акультуреи аԥсшьарҭеи рбаҳча адгьылбжьаха иаҵәа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны. Сынтәа жәантәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Аусмҩаԥгатә ашҟа Аԥснынтәи ааԥхьара рыман Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩ ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Абас аигәныҩра ҟазҵогьы аибабароуп. Аибабара ныҟәоуп, ацҳақәа хнаҵоит аиҭанеиааира азыҳәан. Аиҭанеиааира ҟалар, иаҳагьы ҳаилибакаауеит, ҳарҭ жәларык ак ҳауп. Ара инхо еиҳарак Аԥсны иҭыҵны иаақәаз роуп, Ԥсҳәы инхақәоз ыҟан, егьырҭ ашьха ақыҭақәа рҟынтәгьы иаақәаз роуп аԥсуаа, ара иҟақәазгьы ыҟан. Ҳажәлар рыла ҳаԥсадгьыл хаҳарҭәароуп, убри аӡәыкоуп изаҳԥхьаӡо. Ҳаибамбар ашьхақәа ҳабжьоуп, ҳаибамбар ҳаицәтәымуашәа ҳҟалоит. Араҟа иаарԥшын анапҟазацәа рцәыргақәҵа, абаза милаҭ иртәу амаҭәа, ачысхкқәа, ажәытә мыругақәа уҳәа ирацәан иӡырыргоз. Здесь вот эта кухня приготовлена женщинами из разных абазинских аулов, их руками. Все абазинские аулы представили нашу национальную кухню. Надо сразу сказать, что, как все горцы, наша кухня в основном представляет мучные блюда, мясные и молочная кухня. В основном сегодня я хочу вам рассказать про наши основные национальные блюда. Вот это старинное абазинское блюдо, сейчас мало его кто готовит, но раньше он у нас был вместо хлеба на столе. Мгьал. Из пшённой муки его готовили. На сковороде, на золе. Напыла иҟаҵоу аҳәызбақәа, урҭ аԥсуа ҳәызбақәа акырӡа иреиԥшуп. Аԥшәма инаплакы дазааҭгылан иаҳзеиҭеиҳәеит ари аус шхациркыз, аҟазара агәыбылра шикыз. Ну, начал я ещё в детстве, мне лет 6-7 было. У меня дядя делал, ну, не только ножи делал, он всё умел делать, там, начиная от ножей, тяпки, там, телеги делал, ну, всё делал. И вот так вот я начал делать, потом в школе, у нас же это трудовое обучение было, на станках научился работать. Вот так потихоньку. У меня мама с Абхазии, абхазка. А жили мы в Черкесске, но каждое лето я и в Абхазии был. И абхазских мастеров до сих пор дружу с ними, знаю многих. И поэтому вот так вот. Ну, у нас одна нация, только живём через перевал, и всё. Араҟа ицәыргаз абаза милаҭ иртәу амыругақәа еиҳарак зегь аԥсуаа ҳҟны иуԥылақәо роуп, ирымазаргьы еиԥшымзаарақәак, рышьаҭа акауп. Ну, у вас как бы тоже это было. Это старинное. Раньше наши от матери занимались этим. Они, да, да, дорогая, да, они это самое, нитки, шерсть скручивали, и получалась нитка именно этим. И как бы вспомнил, как это выглядело, и как бы сделал. Она единственное чуть тоньше и длиннее была. Ну, материал с чего было, я сделал, и всё. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылон аҟазара злоу Ҟарачы-Черкесски Аԥснынтәи ааԥхьара змаз артистцәа, иара убас ахәыҷтәы ансамбльқәа маҷымкәа. Аныҳәатә гәалаҟазаара еиҳа-еиҳа ишьҭыҵуан, иаҵан аԥхарра агәыбылра ду, ҳашьцәа абазақәа рысасдкылашьа, ражәаԥхақәа угәы иаздырҳауеит. Вот вы видите, сколько людей здесь находится. Это не только Карачаево-Черкесия, это не только абазины, это Абхазия, это другие народы Карачаево-Черкесии. Нас всегда тут уже в республике знают, что 23 июля — это наш день. И на этот день и амфитеатр никому не отдают, и вот эту площадку держат для нас. День, который вот собирает людей, которым просто радуются, хотя радость у них на лицах, вот когда ходишь, когда выставки работают, они знакомятся с культурой, с традициями, с традиционными ремёслами, рукоделиями, с традиционной кухней. Официально День культуры абазинского народа называется, но он этот день сводит всех абазин, имеют они отношение к культуре, не имеют. Вот Зелёный остров является местом встречи в этот день всех абазин, ну и в том числе гостей. Я имею в виду и наших братьев из Абхазии, из других республик, и руководителей нашей республики. Все они в этот день на каком-то мероприятии здесь у нас бывают. Атмосфера у нас сегодня очень праздничная, как обычно. Очень много молодёжи сегодня к нам пришло. Все радуются, все танцуют, все смотрят нашу выставку, все принимают участие, будут принимать участие в наших конкурсах, в наших викторинах. Всем всё нравится, у всех прекрасное настроение, несмотря на то, что сегодня немножечко, конечно, жарко. Аделегациа алахәыла, Аԥсны еиԥш уи ианҭыҵгьы шәаҳәаҩык иаҳасаб ала бзиа иеицырбо, асцена ашҟа зцәырҵра зегь азыԥшыз, еихсыӷьра змамыз напеинҟьарыла ирыдыркылоз, бжьы хаала зыԥсадгьыл иазышәаҳәоз, зхатә ашәақәа аԥҵаны иназыгӡо, ашәаҳәаҩ қәыԥш Ҷыҷба Абзагәи Аԥсны аҟазаратә ҿар реидгыла ансамбль анапхгаҩы Лаша Хәарцкиеи араҟа инарыгӡеит «Аԥсны сара сгара» захьӡу ашәа. Ахәрашәи, ахәрашәи, сыхәра ҿаҳәагара, дедеи аурашьеи, сгәыӷра шәаҳәага, еибашьрала иӡрыжәу аԥсуа дкәашоит, ахәра зырӷьаша ашәақәа иҳәоит, Аԥсны сара сгара, заӡас иқәзырхаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа сзырҭаз, ҳаԥсуара уалԥшьас иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Абзагә дазыгәдуны иҳәоит абаза жәлар рыгәҭаҟазаара ацәанырра дуқәа шизцәырнаго. Ҳарҭ жәларык ҳауп, ҳаӡәкра, ҳаизааигәахара иаԥырхагахо мыч шыҟам, заҟа ирацәаны лассы-ласс ҳаиҭанаиааиуа аҟара ҳшыӷәӷәахоу атәы. Иахьа 10-тәи акультура иазку амш азгәаҳҭоит, ҳҽалаҳархәуеит. Даараӡа иара аколлектив ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Раԥхьаӡа сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп иара ҳаиҳабы, абри зегьы еиҿызкааз Муса Хабал-иԥа Егзагь. Иара ибзоуралоуп абра иахьа ҳара абри амш ҳаиднакылоит, ҳгәырӷьаратә еиԥш иара ҳбираҟ амш иадҳәалоуп, убри аҟнытәи сара ҳауаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Раԥхьаӡа инаргыланы аҭынчра ҳагымзаап. Ашьха ҳарак ԥагьа ду ҳара иҳабжьагылазаргь, урҭ инархырҳәҳәан ҳнапқәа еибаркызароуп. Абас еиԥш иҟоу ажәақәа иҳәахьан аԥсуа поет, аҵарауаҩ Владимир Анқәаб абаза жәлари аԥсуааи ҳзыҳәан. Ииашаҵәҟьан ус еиԥш аҭахуп ианакәызаалакгьы, жәларык шҳакәу дырны ҳаибабара хымԥадатәиуп. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амаининг мыругақәа раарԥшразы аоперативтә штаб ҩаԥхьа аусура иалагеит аҳҭнықалақь аҿы. Уи анапхгаҩ ҿыц дҟаҵоуп ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Инал Аҩӡба. Аоперативтә штаб аилатәараҿы иара амобилтә гәыԥқәа анапынҵа риҭеит агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы. Агәыԥ аилазаараҿы иҟазаауеит ақалақьтә мчрақәа, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, Амшын Еиқәа-фымцамч ахаҭарнакцәа. Аштаб иара убас хшыҩзышьҭра анаҭоит изакәанымкәа хфазак афымца цәаҳәа аҿыгара аанкылара. Очамчыра араион аҿы акриптовалиута арҳаразы аппаратқәа 13 рҿынӡа русура аанкылоуп. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә маҵзуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русзуҩцәа Река ақыҭан изакәанымкәа аус зуаз аппаратқәа рыԥшааит. Атехника еимыхны иқәгоуп, административтә зинеилагаразы аус хацыркуп. Аӡиас Басла амшын иахьалало аҭыԥ аҿы арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысуеит ақәыршҩы ӷәӷәа ашьҭахь аӡы хымҵразы. Аҟәа ақалақь акоммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа ари аус комплексла иазнеиуеит. Иҭыргоит алыки агәамсами, иара убас аӡыршьҭра иҭиааз аҵиаақәа ыҵырхуеит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра араион аҟны акарпыжәа аарыхра амҽхак аҽарҭбаауа иалагеит. Иааидкыланы анхацәа илаҵаны ирымоуп 250 гектар инарзынаԥшуа акарпыжә. Иазгәаҭатәуп ааԥынразы иҟаз ахьшәашәара ақыҭауаа маҷк аԥхасҭа шырнаҭаз. Аха ус шакәугьы дара аҽаҩра беиа иазыԥшуп. Акарпыжә аарыхра акыр аџьабааи ауадаҩреи зцу қыҭанхамҩатә культуроуп. Анхаҩы аҽаҩра беиа иоурц азыҳәа иибо аџьабаа анаҩсгьы иманшәалоу амшқәа шьақәгылароуп. Еиҳаракгьы ааԥынразы ақыҭауаа акарпыжә аныларҵо, аҳауа аԥхарра аҵазароуп. Аха ишаҳдыруа еиԥш, сынтәатәи ааԥынра ахьшәашәара аҵан, иуҳәар ауеит, иӡыс аамҭан ҳәа. Аха ус шакәугьы, акыр шықәса раахыс акарпыжә аазрыхуа анхацәа рнапы злаку аус гәкажьрак ҟамҵакәа иазааԥсоит, алҵшәагьы убаратәы иҟоуп. Очамчыра араион Еур ақыҭа гәыԥҩык анхацәа еидгыланы иларҵеит 4 гектарк рҟынӡа акарпыжә. Шьаҭала иуҳәозар, 15 000 инареиҳаны. Араҟа аамҭа рыбжьаҵаны илоуп ԥшьыхкык акарпыжә. Очамчыра араион сынтәа анхацәа 250 гектар рҟынӡа акарпыжә ларҵеит. Аха аамҭа убыс иаан ахьҭақәа рыхҟьаны иахьыманшәаламхаз ақыҭақәа рацәоуп. Нас анхаҩы иџьабаа иԥыларц ауп аџьабаа зибо, нас ҩынтә иахьыларҵаз ыҟоуп. Аха ахьҭа иқәнакын, убри иахҟьаны зкарпыжәқәа ҽеимхаз даара ирацәахеит Очамчыра араион аҟны. Ҳара хаҭала абра хҩык аҷкәынцәа ҳаилоуп, сара срылоуп, Қацәба ҷкәыноуп, Ԥақәашьтәи, Наҷҟьебеиа ҷкәыноуп, Ԥақәашьтәиуп. Абра иҳамоуп 5000 цыра иама, шьаҭала иуԥхьаӡозар, 15 000 шьаҭа акарпыжә ҳамоуп. Ара нас иҟоуп убри изы ажәлақәа Crimson Ruby, уаҵәы ҳалагоит ахыхра, иара нас ишыҟоу жәбоит. Иҟоуп Каристан, иҟоуп Топ Мара, иҟоуп Маристо. Зегьы ирыбжьоуп абас 10, 12 мш рыбжьаҵаны убас илаҳҵеит. Иазгәаҭатәуп анхацәа раарыхра ахьымиатә рҵәыга ҳәа акагьы шадгалам, ус шакәугьы акыр ибеиоу аҽаҩра роуит. Мышқәак рыла акарпыжә ахыхра иалагоит. Уажә иҟалан иху, гектарк адгьыл ҵакыраҿы илоу акарпыжә 50 тонна рҟынӡа ҟалап ҳәа иақәгәыӷуеит. Нас ҳаргьы хәыҷык ара, нас агәамҵрақәа ҳаман, акырц ҳаԥырхагахеит, актәи анапы ҳәа ззаҳҳәо акарпыжә акырц иҳацәныҟәаҟәеит. Ашьынка иҳаман абра 400 иама рҟынӡа, ҳшьынка зегьы акырцх ибжьнахит, аха иацәаҳгаз ыҟоуп, хәыҷык нас зыԥсы ҭалақәаз ҳамоуп. Егьирахь нас аҭагылазаашьа убыс иоуп, иахьа аџьармыкьаҿы аҭыԥантәи акарпыжә макьана имаҷын. Нас Урыстәылантәи иҭаргало акарпыжә маҷӡам. Нас ара Очамчыра араион Баслахә ақыҭаҿы ирымоуп, Еилыр ҳа ҳада измоу еиҭа ирацәоуп акарпыжә. Ҩымш, хымш рыҩныҵҟа аҭыԥантәи акарпыжә дәықәлоит. Аҭыԥантәи акарпыжә ҟалоит, Аԥсны нас иаасхәарц зҭаху аҭыԥантәи акарпыжә ааихәартә убри аҭагылазаашьа ҟалоит ҩымш рыҩныҵҟала. Ус арҵәыгақәа иалажәгало, иахьымиамоума, егьиума, ишԥоу? Ҳара нас абри иадаҳгалаз шәасҳәоит, аханатә инаркны иама анаҟаҳҵоз, абри ажәыруаци аџьмаруаци иадаҳгалеит, егьирахь акгьы адҳамгалаӡац, нас иара аԥхьа иаҭахуп убри, нас хәыҷык абри антистресс захьӡу убри аҳҭахьан ианыхәыҷӡаз зынӡа, убри нахыс акгьы адҳамгалаӡац. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аҽаҩра ҟаларц азы аџьабаагьы рацәаны иадбалатәуп, атехника инанагӡо аусурақәа рнаҩсгьы махәҿала аусура аҭахуп. Акарпыжә иааиԥмырҟьаӡакәа ацәаакы аиурц азы анхацәа ианахәҭаз аӡы аҵарҭәон. Абри зегьы аџьабаа адбалоуп, напы шашәала иҟаҵоуп, техникала иҟаҵоуп. Атехникала иҟаҵаны ижәбо абас напы шашәала ахаан иалҵӡомызт, зегь ҟазҵаз абри атехникоуп. Есышықәса акарпыжәқәа ааҳрыхуеит, сынтәа еиԥш иманшәалаханы ахаан иҟамлац акарпыжә. Зегь ҟазҵаз аамҭагьы ақәшәеит, аха аамҭа нахысгьы атехникагьы аус ауроуп. Зегьы атехника иҟанаҵеит, иарманшәалеит. Ушьҭа аҭира анҳзыманшәалахар, ибзиан ҳааиуеит, ус сгәы иаанагоит, аҭирагьы маншәалахап ҳәа. Ақыҭауаа ақәгәыӷуеит раалыҵ аҭираҿы апроблема шырмоу азы. Избанзар, иара ахаҭабзиара акыр иҳаракуп, гьамалагьы акы иаҵахо иҟам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 23 рзы Пицунда иаатит раԥхьатәи жәларбжьаратәи агастрофестиваль. Аԥсни Краснодартәи атәылаҿацәеи рҟынтәи 50-ҩык инареиҳаны алахәылацәа раалыҵ ӡырыргеит. Ақалақьуааи асасцәеи ирыдыргалеит ԥсабарала ицқьоу аалыҵқәа, арыжәтәқәа, амҿи агипси ирылху анапкымҭақәа. Афестиваль асасцәа ирымоуп алшара анаплакыҩцәа раалыҵ аахәаразы, иара убас хәыда-ԥсада аусмҩаԥгатәқәа рхы рылархәразы. Аиҿкааҩцәа иазгәаҭаны ирымоуп атематикатә хәылԥазқәа, ахәыҷқәа ирзеиҿкаау арлахҿыхратә программа, аниматорцәа рықәгылара, аконцерт. Раԥхьатәи жәларбжьаратәи афестиваль Пицунда ақалақь амш азгәаҭара иадҳәалоуп, иара мҩаԥысуеит ԥхынгәымза 25 рҿынӡа. Сегодня на нашем фестивале, на нашей ярмарке представлены крупные производители огромных агрохолдингов Краснодарского края. Это сыроварни, это молочные комбинаты, это мясная продукция, хлебобулочная продукция и так далее. Изначально мы рассматривали этот фестиваль как площадку для обмена опытом предпринимателей, фермеров, производителей, для того, чтобы заключались какие-то новые связи у людей между собой, создавались какие-то контракты, договоры, то есть реализация продукта как на нашем рынке, также реализация нашего продукта на российском рынке. Завтра у нас будет завершающий большой концерт, будут аниматоры детские, будет шоу, программа с нашими танцорами, с нашими артистами, будет большой фейерверк, салют грандиозный. Также на протяжении всех трех дней у нас вот воздушный шар будет здесь летать. Так что ждем всех в гости. Кто сегодня не посетил, обязательно приходите еще два дня. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа алеира алшоит, уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.